Ya semua kita jajaki karena akan membawa brand-brand kuat seperti apa F1 Powerboat ini juga tidak mudah. Kita juga ingin menarik Formula One untuk juga masuk ke Indonesia mungkin tahun depan. Ini baru penjajakan, baru menyiapkan tim untuk menuju ke sana. Ya pada tahapan-tahapan selanjutnya mesti seperti itu. Misalnya MotoGP, kita mau tidak mau juga karena sudah rutin pasti akan menyiapkan. Di sini juga sama kayak F1 Powerboat ini juga sama. Kalau nanti beberapa event kita akan bisa memiliki tim seperti yang tadi kita lihat. Tapi paling tidak ini bisa memberikan event besar pada destinasi wisata super prioritas di negara kita.